ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸਾਂਝਾ ਟੀਵੀ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅਰਸ਼ਦੀਪ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇਸ ਖਾਸ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਇਸ ਪੇਸ਼ਕਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ ਚੀਨ ਦੇ ਬਾਰੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਚੀਨ ਦਾ ਸਾਰੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਡਿਪਲੋਮੈਟਿਕ ਬਾਈਕਾਟ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕਿਉਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕੀ ਕਾਰਨ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿਸ ਕਾਰਨ ਕਰਕੇ ਇਹ ਬਾਈਕਾਟ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਇਸ ਬਾਰੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਚਾਰ ਚਰਚਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ ਹੁਣ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਬੀजिंग ਵਿੱਚ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿੰਟਰ ਓਲੰਪਿਕ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕੂਟਨੀਤਿਕ ਬਾਈਕਾਟ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। 2 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਸਰਦ ਰੁੱਤ ਦੇ ਓਲੰਪਿਕ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ ਇਹ ਐਲਾਨ ਫਰਵਰੀ 2022 ਵਿੱਚ ਖੇਡ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਵੈਸੇ ਅਮਰੀਕਾ ਵੱਲੋਂ ਅਜਿਹਾ ਕੋਈ ਫੈਸਲਾ ਲਏ ਜਾਣ ਦੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਕਾਫੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਲਗਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ, ਜਿਸ ਤੇ ਚੀਨ ਦੀ ਵੀ ਤਿੱਖੀ ਪ੍ਰਤੀਕਿਰਿਆ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ। ਚੀਨ ਦੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰਾਲੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਮਰੀਕਾ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ ਦੀ ਕੀਮਤ ਚੁਕਾਉਣੀ ਹੋਵੇਗੀ। ਚੀਨ ਦੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰਾਲੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਜੋ ਅਸਫਲ ਹੋਵੇਗਾ। ਚੀਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਨਾਲ ਦੋਹਾਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿਚਾਲੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਖੇਤਰਾਂ ਵਿੱਚ ਦੁਵੱਲੀ ਗੱਲਬਾਤ ਅਤੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨੂੰ ਵੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਵੇਗਾ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਚੀਨ ਨੇ ਜਵਾਬੀ ਕਾਰਵਾਈ ਦੀ ਚੇਤਾਵਨੀ ਵੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਡਿਪਲੋਮੈਟਿਕ ਬਾਈਕਾਟ ਦਾ ਇਹ ਅਰਥ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਅਮਰੀਕੀ ਖਿਡਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਖੇਡਾਂ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਣਗੇ। ਖਿਡਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਖੇਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਤਾਂ ਬਣਨਗੇ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਖੇਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਮ ਓਲੰਪਿਕਸ ਵਾਂਗ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਹਿੱਸੇਦਾਰੀ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗੀ। ਇਸ ਦਾ ਅਰਥ ਹੈ ਕਿ ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ ਖੇਡਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਈਕਾਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ। ਅਮਰੀਕਾ ਵੱਲੋਂ ਖੇਡਾਂ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣ ਲਈ ਖਿਡਾਰੀ ਚੀਨ ਪਹੁੰਚਣਗੇ, ਪਰ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਡਿਗਨਿਟਰੀਜ਼ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਗੇ। ਅਮਰੀਕਾ ਵੱਲੋਂ ਖੇਡਾਂ ਦੇ ਫੈਨਫੇਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹਿੱਸਾ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਜਾਵੇਗਾ। ਰਵਾਇਤੀ ਤੌਰ ਤੇ ਅਮਰੀਕਾ ਓਲੰਪਿਕ ਖੇਡਾਂ ਵਿੱਚ ਉੱਚ ਪੱਧਰੀ ਵਫਦ ਦੇ ਨਾਲ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂ ਆਪਣਾ ਉੱਚ ਪੱਧਰੀ ਵਫਦ ਭੇਜਦਾ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦਾ ਉਪ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਜਾਂ ਫਰਸਟ ਲੇਡੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਅਗਲੇ 4 ਫਰਵਰੀ ਤੋਂ ਬੀजिंग ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਓਲੰਪਿਕਸ ਤੇ ਪੈਰਾ ਓਲੰਪਿਕਸ ਖੇਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਵਫਦ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਵੇਗਾ। ਹਾਲ ਹੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੋਕੀਓ ਵਿੱਚ ਹੋਈਆਂ ਸਮਰ ਓਲੰਪਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਮਹਿਲਾ ਫਰਸਟ ਲੇਡੀ ਜਿਲ ਬਾਈਡਨ ਨੇ ਅਮਰੀਕੀ ਵਫਦ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਮਾਨਵੀ ਹੱਕਾਂ ਬਾਰੇ ਗਰੁੱਪਾਂ ਨੇ ਬੀजिंग ਵਿੰਟਰ ਓਲੰਪਿਕ ਦਾ ਮੁਕੰਮਲ ਬਾਈਕਾਟ ਕਰਨ ਉੱਤੇ ਜ਼ੋਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਪਰ US ਓਲੰਪਿਕ ਤੇ ਪੈਰਾ ਓਲੰਪਿਕ ਕਮੇਟੀ ਨੇ ਇਸ ਵਿਚਾਰ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਹੁਣ ਚੀਨ ਨੇ ਅਮਰੀਕਾ ਨੂੰ ਚੇਤਾਵਨੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਚੀਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਮਰੀਕਾ ਸਿਰਫ ਬੀजिंग ਵਿੰਟਰ ਓਲੰਪਿਕ ਨੂੰ ਵਿਗਾੜਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਸਿਰਫ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਨੈਤਿਕ ਅਧਿਕਾਰ ਤੇ ਭਰੋਸੇਯੋਗਤਾ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰੇਗਾ। ਚੀਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਖੇਡਾਂ ਵਿੱਚ ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ ਕੋਈ ਅਧਿਕਾਰਿਤ ਵਫਦ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਹ ਸਪਸ਼ਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਕਿ ਅਮਰੀਕੀ ਖਿਡਾਰੀ ਇਸ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਪੂਰਾ ਸਹਿਯੋਗ ਮਿਲੇਗਾ। ਵਾਸ਼ਿੰਗਟਨ ਵਿੱਚ ਚੀਨੀ ਦੂਤਵਾਸ ਨੇ ਬਾਈਕਾਟ ਨੂੰ ਇੱਕ ਆਪੇ ਘੜਿਆ ਮਜ਼ਾਕ ਕਿਹਾ। ਦੂਤਵਾਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਸ ਨਾਲ ਖੇਡਾਂ ਦੀ ਸਫਲਤਾ ਤੇ ਕੋਈ ਵੀ ਅਸਰ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ। ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਵਿੱਚ ਚੀਨੀ ਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਬੁਲਾਰੇ ਨੇ ਬਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਜ ਅਮਰੀਕਾ ਸਿਰਫ ਵੰਡ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਅਤੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਨੂੰ ਵਧਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਖੇਡਾਂ ਦਾ ਰਾਜਨੀਤੀਕਰਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਚੀਨ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਐਲਾਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਡਰਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਇਸ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਚੀਨ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਬਾਈਕਾਟ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਇੱਕ ਸਾਹਸੀ ਜਵਾਬੀ ਕਦਮ ਚੁੱਕੇਗਾ। ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ ਬਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕਿਹਾ ਹੈ? ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਮਰੀਕੀ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਜੋ ਬਾਈਡਨ ਨੇ ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਉਹ 2022 ਵਿੰਟਰ ਓਲੰਪਿਕ ਦਾ ਕੂਟਨੀਤਿਕ ਬਾਈਕਾਟ ਕਰਨਗੇ। ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਦੇ ਪ੍ਰੈਸ ਸਕੱਤਰ ਜੇਨ ਸਾਕੀ ਨੇ ਬਾਈਕਾਟ ਦੀ ਪੁਸ਼ਟੀ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਾਈਡਨ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਓਲੰਪਿਕ ਦੇ ਰੰਗਾਰੰਗ ਸਮਾਗਮ ਵਿੱਚ ਯੋਗਦਾਨ ਨਹੀਂ ਦੇਵੇਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਖੇਡਾਂ ਵਿੱਚ ਅਮਰੀਕੀ ਕੂਟਨੀਤਿਕ ਜਾਂ ਅਧਿਕਾਰਿਕ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਦੀ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਚੀਨ ਦੇ ਸ਼ਿਨਜਿਆਂਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਘਾਣ ਅਤੇ ਅਤਿਆਚਾਰਾਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰਅੰਦਾਜ਼ ਕਰਨ ਦੇ ਬਰਾਬਰ ਹੋਵੇਗੀ। ਅਸੀਂ ਅਜਿਹਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਬਾਈਡਨ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ 2022 ਵਿੰਟਰ ਓਲੰਪਿਕ ਦੇ ਕੂਟਨੀਤਿਕ ਬਾਈਕਾਟ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ 1980 ਵਿੱਚ ਮਾਸਕੋ ਓਲੰਪਿਕ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਐਥਲੀਟਸ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਖੇਡਾਂ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲਿਆ। ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ ਇਹ ਕਦਮ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਤੇ ਸੋਵੀਅਤ ਸੰਘ ਦੇ ਹਮਲੇ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਵਿੱਚ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀ। ਬਦਲੇ ਵਿੱਚ ਸੋਵੀਅਤ ਯੂਨੀਅਨ ਨੇ ਲਾਸ ਐਂਜਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ 1984 ਦੇ ਸਮਰ ਓਲੰਪਿਕ ਦਾ ਬਾਈਕਾਟ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਸਾਕੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਮਰੀਕੀ ਸਰਕਾਰ ਮੰਨਦੀ ਹੈ ਕਿ ਲੰਬੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਇਸ ਲਈ ਸਿਖਲਾਈ ਲੈ ਰਹੇ ਐਥਲੀਟਾਂ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਦੇਣਾ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ, ਪਰ 2022 ਦੀਆਂ ਖੇਡਾਂ ਦੇ ਲਈ ਅਧਿਕਾਰਿਕ ਅਮਰੀਕੀ ਪ੍ਰਤੀਨਿਧੀ ਮੰਡਲ ਨੂੰ ਨਾ ਭੇਜਣਾ ਸਪਸ਼ਟ ਸੰਦੇਸ਼ ਜਾਵੇਗਾ। Administration will not send any diplomatic or official representation to the Beijing 2022 Winter Olympics and Paralympic Games, given the PRC's ongoing genocide and crimes against humanity in Xinjiang and other human rights abuses. The athletes on Team USA have our full support.
We will be behind them 100% as we cheer them on from home, but we will not be contributing to the fanfare of the games. U.S. diplomatic or official representation would treat these games as business as usual in the face of the PRC's egregious human rights abuses and atrocities in Xinjiang, and we simply can't do that. As the President has told President Xi, standing up for human rights is in the DNA of Americans. We have a fundamental commitment to promoting human rights, and we feel strongly in our position, and we will continue to take actions to advance human rights in China and beyond. ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਤਰਜ਼ ਤੇ ਹੁਣ ਕੈਨੇਡਾ ਨੇ ਵਫਦ ਨਾ ਭੇਜਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਚੀਨ ਵੱਲੋਂ ਵਾਰ-ਵਾਰ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦੀ ਉਲੰਘਣਾ ਕਰਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਰੋਸ ਪ੍ਰਗਟਾਉਂਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੇ ਬੀਜਿੰਗ 올림픽ਸ ਦਾ ਡਿਪਲੋਮੈਟਿਕ ਬਾਈਕਾਟ ਕਰਨ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਡਿਪਲੋਮੈਟਿਕ ਬਾਈਕਾਟ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਕਿ ਚੀਨੀ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦੀ ਇਸ ਉਲੰਘਣਾ ਦੇ ਕਾਰਨ ਉਹ ਕਾਫੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹਨ। ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਐਥਲੀਟ ਵਿੰਟਰ ਗੇਮਸ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈ ਸਕਣਗੇ। ਟੂਡੋ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਸਾਡੇ ਐਥਲੀਟ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਅਤੇ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਐਥਲੀਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਕਾਬਲਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਪੂਰਾ ਸਮਰਥਨ ਰਹੇਗਾ। ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰੀ ਮਿਲੇਨੀ ਜੋਲੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ RCMP ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਐਥਲੀਟਸ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਯਕੀਨੀ ਬਣਾਵੇਗੀ। ਜੋਲੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਕਿ RCMP ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇਸੇ ਤਰਜ਼ ਉੱਤੇ 올림픽 ਕਮੇਟੀ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਚੀਨੀ ਸਰਕਾਰ ਖਿਲਾਫ ਇਹ ਰੋਸ ਉਈਗਰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਤੇ ਦੋਹਾਂ ਮਾਈਕਲਸ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ 3 ਸਾਲ ਤੱਕ ਚੀਨ ਦੀ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਰੱਖਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਪਟੈਂਬਰ ਵਿੱਚ ਛੱਡਿਆ ਗਿਆ ਨੂੰ ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਨਜ਼ਰਬੰਦ ਕਰਕੇ ਰੱਖਣ ਲਈ ਪ੍ਰਗਟਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। For the past many months, we've been in conversation with partners and allies around the world on the issue of the Beijing Olympic and Paralympic Games. As a country, indeed, as many partners around the world, we are extremely concerned by the repeated human rights violations by the Chinese government. That is why we are announcing today that we will not be sending any diplomatic representation to the Beijing Olympic Paralympic Games this winter. Our athletes have been training for years and are looking forward to compete at the highest level against athletes from around the world, and they will continue to have all of our fullest support as they show the extraordinary success that Canada has at Winter Olympic Games. I don't think the decision by Canada or by many other countries to choose to not send diplomatic representation to the Beijing Olympics and Paralympics is going to come as a surprise to China. We have been very clear over the past many years of our deep concerns around human rights violations, and this is a continuation of us expressing our deep concerns for human rights violations. We've been very clear that concerns around arbitrary detention are real and are shared by many dozens of countries around the world, which is why we saw such tremendous participation and sign on to our declaration against arbitrary detention. We will continue to stand very clearly as a world against the use of coercive diplomacy and tools like arbitrary detention. At the same time, we will be there, absolutely, as countries, as a country, but as a world as well, to support all the athletes gathering in Beijing over this coming winter. We know that our athletes need to have one thing in mind, that is representing their countries to the best of their ability and winning that gold medal for Canada. They will be focused on that. We will do everything necessary to ensure their safety and ensure that they are able to focus single-mindedly on bringing home the gold for Canada. ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਅੱਜ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਵੱਲੋਂ ਬੀਜਿੰਗ ਵਿੱਚ ਆਯੋਜਿਤ ਹੋਣ ਵਾਲੀਆਂ 2022 ਦੀਆਂ ਵਿੰਟਰ 올림픽ਸ ਦਾ ਕੂਟਨੀਤਿਕ ਬਾਈਕਾਟ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਕੋਈ ਫੈਡਰਲ ਅਧਿਕਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਖੇਡਾਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ, ਪਰ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਐਥਲੀਟਸ ਨੂੰ ਇਸ ਖੇਡ ਮੁਕਾਬਲੇ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਰਹੇਗੀ। US, UK, ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਵੱਲੋਂ ਬੀਜਿੰਗ 올림픽 ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਅਧਿਕਾਰਿਕ ਵਫਦ ਨਾ ਭੇਜਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਜਾ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵੱਲੋਂ ਚੀਨ ਨੂੰ ਇਹ ਸਮੂਹਿਕ ਸੰਦੇਸ਼ ਭੇਜਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਦੇ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਘਾਣ ਨੂੰ ਅੱਖੋਂ ਪਰੋਖੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ MPs, ਸੈਨੇਟਰਸ ਅਤੇ ਸਿਵਲ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੇ ਗਰੁੱਪਸ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਟਰੂਡੋ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਦਬਾਅ ਬਣਾ ਰਹੇ ਸਨ ਕਿ ਉਹ ਹਾਂਗਕਾਂਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਤੰਤਰਿਕ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਘਾਣ ਅਤੇ ਉਈਗਰ
ਮੁਸਲਿਮ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਸ਼ੋਸ਼ਣ ਦੇ ਲਈ ਚੀਨ ਨੂੰ ਜਵਾਬਦੇਹ ਬਣਾਵੇ। ਇਸ ਸਾਲ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਊਸ ਆਫ ਕਾਮਨਸ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਤਾ ਪਾਸ ਕਰਕੇ ਚੀਨ ਦੇ ਸ਼ਿਨਜ਼ਾਂਗ ਸੂਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀਆਂ ਤੇ ਹੋ ਰਹੇ ਤਸ਼ੱਦਦ ਨੂੰ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਐਲਾਨਿਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਇਹ ਮੋਸ਼ਨ ਹਾਊਸ ਦੀ ਇੱਕ ਸਬ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਉਸ ਰਿਪੋਰਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲਿਆਂਦਾ ਗਿਆ ਸੀ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਸੀ ਕਿ ਚੀਨ ਸਰਕਾਰ ਵੀਗਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀ ਨੂੰ ਡਿਟੈਂਸ਼ਨ ਕੈਂਪਾਂ ਵਿੱਚ ਨਜ਼ਰਬੰਦ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇਹਨਾਂ ਮੁਸਲਿਮ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀਆਂ ਖਿਲਾਫ ਆਬਾਦੀ ਰੋਕੂ ਉਪਾਅ ਵਰਤੇ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਜਬਰਨ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਵਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਰਿਪੋਰਟ ਮੁਤਾਬਕ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰੀ ਹੁਕਮਾਂ ਤੇ ਕੈਮਰੇ ਦੀ ਨਿਗਰਾਨੀ ਹੇਠ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਰਿਪੋਰਟ ਅਨੁਸਾਰ ਇਹ ਨੀਤੀ ਵੀਗਰ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਅਤੇ ਧਰਮ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਸ ਮੋਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਮਪੀਜ਼ ਨੇ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਮੰਗ ਕੀਤੀ ਸੀ ਕਿ ਜੇ ਚੀਨੀ ਸਰਕਾਰ ਇਸ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਨੂੰ ਜਾਰੀ ਰੱਖਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕੈਨੇਡਾ ਸਰਕਾਰ ਆਪਣੇ ਰਸੂਖ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਕੇ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਓਲੰਪਿਕ ਕਮੇਟੀ ਉੱਪਰ ਇਹਨਾਂ ਗੇਮਸ ਦਾ ਆਯੋਜਨ ਚੀਨ ਵਿੱਚ ਨਾ ਕਰਨ ਦਾ ਦਬਾਅ ਬਣਾਵੇ। I've been speaking over months with Canadian Olympic Committee athletes, Olympic representatives like Mr. Pound and others, to try and see how we can express our profound displeasure with the conduct of the regime in China without hurting the athletes. We're all proud of the men and women who train so hard to wear our maple leaf. They should also wear our values abroad as well. So we've been proposing moving the games. There wasn't any interest by the Trudeau government in that. We've proposed the diplomatic boycott. I think that's the best thing we can do alongside our allies to show pressure, but not to make the athletes pay the price for the conduct in Beijing. And there's a few reasons why I think we need to boycott, have a diplomatic boycott. Part of it is that frankly I'm banned from China. We have parliamentarians in our House of Commons that have been banned by the Chinese government. That means that if we did send a diplomatic mission that China, in fact, is choosing who gets to go on that mission, because we have members of our House of Commons who have lost the ability to be part of that mission. That in and of itself, to me, is problematic. But also, I think that there is, there's huge problems having the Olympics in Beijing, knowing that there's genocide happening in that country, knowing that our government has voted unanimously and our opposition, our House of Parliament, has voted unanimously on that genocide. So I think that we need to send a message to Beijing that the world is watching, the world is paying attention, that we are not going to allow this to. ਚੀਨ ਵੱਲੋਂ 2 ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਮਾਈਕਲ ਸਪੇਵਰ ਤੇ ਮਾਈਕਲ ਕੋਵਰਿਗ ਦੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੈਨੇਡਾ ਚੀਨ ਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਖਟਾਸ ਪੈਦਾ ਹੋ ਗਈ ਸੀ। ਚੀਨ ਦੀ ਟੈਕ ਕੰਪਨੀ ਹੁਵਾਵੇ ਦੀ ਇੱਕ ਸੀਨੀਅਰ ਅਧਿਕਾਰੀ ਮਿੰਗ ਵਨ ਯੂ ਦੀ ਵੈਨਕੂਵਰ ਦੇ ਵਿੱਚ 2018 ਵਿੱਚ ਹੋਈ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੋਹੇ ਮਾਈਕਲਸ ਨੂੰ ਚੀਨ ਵਿੱਚ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਚੀਨ ਲਗਾਤਾਰ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵੇਂ ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੇ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਜੁੜੇ ਹੋਣ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦੋਵੇਂ ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਦੀ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰੀ ਮਿੰਗ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਜਵਾਬੀ ਕਾਰਵਾਈ ਵਜੋਂ ਹੀ ਦੇਖੀ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ। ਸਤੰਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਿੰਗ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਕਾਨੂੰਨੀ ਵਿਵਾਦ ਨੂੰ ਅਮਰੀਕੀ ਵਕੀਲਾਂ ਵੱਲੋਂ ਅੰਸ਼ਕ ਤੌਰ ਤੇ ਹੱਲ ਕੀਤੇ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਿੰਗ ਦੀ ਰਿਹਾਈ ਹੋ ਗਈ ਸੀ, ਜਿਸ ਤੋਂ ਕੁਝ ਘੰਟਿਆਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਦੋਵੇਂ ਮਾਈਕਲਸ ਨੂੰ ਵੀ ਰਿਹਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਚੀਨ ਦੇ ਰਾਜਦੂਤ ਕਾਂਗ ਪੇਵੂ ਨੇ 2022 ਦੇ ਵਿੰਟਰ ਓਲੰਪਿਕ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰੀ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਨਾ ਭੇਜਣ ਦੇ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਜ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਤੇ ਪ੍ਰਤੀਕਿਰਿਆ ਦਿੱਤੀ। ਪੇਵੂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਉੱਥੇ ਹੋਣਗੇ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਅਧਿਕਾਰੀ ਉੱਥੇ ਹੋਣਗੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸੱਦਾ ਭੇਜਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। ਪੀਵੂ ਨੇ ਅੱਗੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਖੇਡਾਂ ਹਨ, ਇਸ ਦਾ ਰਾਜਨੀਤੀਕਰਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਨਵੇਂ ਰਾਜਦੂਤ ਡੇਵਿਡ ਕੋਹਨ ਨੇ ਆਟਵਾ ਵਿੱਚ ਗਵਰਨਰ ਜਨਰਲ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਮਾਣ ਪੱਤਰ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਟਿੱਪਣੀ ਕੀਤੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਉੱਚ ਪੱਧਰ ਦਾ ਭਰੋਸਾ ਹੈ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਤੇ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਜ ਓਲੰਪਿਕ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਚੀਨ ਨੀਤੀ ਤੇ ਇਕਸਾਰ ਰਹਣਗੇ। And for the Winter Olympic Games, as you mentioned, I think that is actually we should see the sports is sports. It should not be politicized. But it is sad to see, that the United States is trying to make the issue for their political gains. It has a lot of political intention, and it seriously violates the charter of the Olympics. And it is actually invited a lot of opposition and criticism from around the world. So I do hope that people, especially in the age of globalization, and we are confronting with all those transnational issues. First, we should make sure that the Winter Olympic Games is a venue
for the athletes all over the world to compete. And also, secondly, it's a time for the humankind to show their resilience during this trying time to tackle all those transnational issues. And those athletes and the winter sports lovers should not be deprived of the rights, to have this wonderful event once in 4 years' time. And for the United States, actually, no one cares about whether they will be there, their officials will be there or not, because no invitation is sent to them. Or what I am looking for is for Canada and the United States and the tradition of our countries to once again come together and reaffirm our commitment to those values and to work together to make sure that our abhorrence of the way in which China conducts its policy toward human rights, that we are unified in expressing our opposition to that. The Olympics are a good example, but the President came out yesterday declaring a diplomatic boycott for the United States. But you have to have a tip of your hat to Prime Minister Trudeau, who surfaced that issue himself on behalf of Canada several weeks ago. He has not made or announced a final decision yet, but the verbiage that Prime Minister Trudeau used is virtually identical to the verbiage that the United States used yesterday. And I have a high level of confidence that Canada and the United States will be aligned on our China policy, including our policy with respect to the Olympics. This is a political domain. It's a political decision, which we respect their right to take that decision. But what it also shows is that they respect the right of the athletes to take part in the Olympic Games, and I think that's very important. And if you're talking about inclusivity and universality, I think nothing better demonstrates that than the recent adoption at the UN of the truce resolution. 173 nations were co-signatories of the 193 countries. It was adopted by consensus. And the wording, I won't go into the wording of that resolution, but the wording very clearly says how important the role of the Olympic Games are in building bridges and bringing countries together, recognised by consensus, by the world's politicians. So my answer to you of that specific question about universality is we think that countries and their governments are very much behind the games and very much understanding. And this isn't the first time we've had such support. We also had it at the G20, the G8 as well. But I think very clearly they support the aims of the Olympic Games, and they understand that we are hopefully beyond politics, and that we can use that role of being politically neutral to bring the world together. And we have to respect the political decisions taken by political bodies all around the world. So that about the United States and any other country that might decide. We can only say that we are extremely proud, happy, and hopeful that all the athletes of the world, the best winter athletes of the world, will have the opportunity to live in peace. ਹੁਣ ਚੀਨ ਨਾਲ ਪੱਛਮੀ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਸੰਬੰਧ ਪਿਛਲੇ 2 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਿਗੜੇ ਨੇ। ਚੀਨ ਤੇ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੇ ਸ਼ੁਰੂਆਤੀ ਪ੍ਰਕੋਪ ਨੂੰ ਛੁਪਾਉਣ ਅਤੇ ਵਿਸ਼ਵ ਸਿਹਤ ਸੰਗਠਨ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਇਸ ਦੀ ਜਾਂਚ ਕਰਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਚੀਨ ਦੀ ਮਹਾਮਾਰੀ ਨਾਲ ਨਜਿੱਠਣ ਦੀ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਦਬਾਅ ਪਾਉਣ ਦਾ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਨੇ ਵੀ ਆਪਣਾ ਵਫਦ ਨਾ ਭੇਜਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਨੇ ਵੀ ਖੇਡਾਂ ਦੇ ਕੂਟਨੀਤਿਕ ਬਾਈਕਾਟ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦਿਆਂ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਸਕਾਟ ਮੋਰਿਸਨ ਨੇ ਇਸ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ। It will come as no surprise that the Australian government will not be sending any official representatives to the forthcoming Winter Games in China. For some time, people have been very aware that we have been raising a number of issues that have
have not been received well in China, and there's been a disagreement between us on those matters. We have always been open to meet with the Chinese government to talk about their concerns, whether it's their concerns with our foreign interference legislation or other foreign investment rules, where Australia takes a very strong stand, standing up for Australia's interests. They've been very critical of Australia in our efforts to ensure that we have a strong national defence force, particularly in relation, most recently, to our decision to acquire nuclear-powered submarines. But of course, the human rights abuses in Xinjiang and the many other issues that Australia has consistently raised. We have been very pleased and very happy to talk to the Chinese government about these issues, and there's been no obstacle to that occurring on our side. But the Chinese government has consistently not accepted those opportunities for us to meet about these issues. So it is not surprising, therefore, that Australian government officials would therefore not be going to China for those games. Australian athletes will, though. I'll continue to stand strong, as our government will, for Australia and everything that we believe in, and the positive role we see for a free and open Indo-Pacific. And there are no compromises on that, nor should they be. ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਨੇ ਵੀ ਸਰਕਾਰੀ ਪੱਧਰ ਤੇ ਵਿੰਟਰ 올림픽 ਵਿੱਚ ਡਿਪਲੋਮੈਟਿਕ ਪ੍ਰਤੀਨਿਧ ਨਾ ਭੇਜਣ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ। ਦੇਸ਼ ਦੇ ਉਪ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਗ੍ਰਾਂਟ ਰਾਬਰਟਸਨ ਨੇ ਇਸ ਫੈਸਲੇ ਦਾ ਕਾਰਨ ਓਮਿਕਰੋਨ ਵੇਰੀਐਂਟ ਦੇ ਵੱਧ ਰਹੇ ਖਤਰੇ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ। ਰਾਬਰਟਸਨ ਨੂੰ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਅਮਰੀਕਾ ਦੁਆਰਾ ਖੇਡਾਂ ਦੇ ਬਾਈਕਾਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਿਊਜ਼ੀਲੈਂਡ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਬਾਰੇ ਪੁੱਛਿਆ, ਜਿਸ ਦੇ ਜਵਾਬ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸਪਸ਼ਟ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵਫਦ ਅਧਿਕਾਰਿਕ ਪੱਧਰ ਤੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ। So we've already made clear that we won't be represented there at a ministerial level. We made that clear to China, I think, in October. And so for us, that's a decision we've already made. Range of factors, but mostly to do with COVID and the fact that the logistics of travel and so on around COVID are not conducive to that kind of trip. But we've made clear to China on numerous occasions our concerns about human rights issues, as recently as the Prime Minister talking to President Xi. So they're well aware of our view on human rights, but we had already made the decision not to attend. ਅਮਰੀਕਾ ਬੀਜਿੰਗ ਵਿੱਚ 올림픽 ਦੇ ਕੂਟਨੀਤਿਕ ਬਾਈਕਾਟ ਦਾ ਐਲਾਨ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਪਹਿਲਾ ਦੇਸ਼ ਸੀ ਅਤੇ ਕੁਝ ਦੇਸ਼ ਵੀ ਉਲਝ ਰਹੇ ਹਨ। ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ, ਬ੍ਰਿਟੇਨ, ਕੈਨੇਡਾ ਆਦਿ ਜਾਪਾਨ ਇੱਕ ਨਮੋਸ਼ੀ ਵਾਲੀ ਸਥਿਤੀ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਚੀਨ ਨੇ ਰਸਮੀ ਤੌਰ ਤੇ ਜਾਪਾਨ ਨੂੰ ਬੀਜਿੰਗ ਵਿੱਚ ਵਿੰਟਰ 올림픽 ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਕਰਨ ਦੀ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਚੀਨ ਜਾਪਾਨ ਦੇ ਸਮਰ 올림픽 ਦਾ ਸਮਰਥਨ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਬੀਜਿੰਗ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਘਟਨਾ ਹੁਣ ਇੰਨੀ ਸ਼ਰਮਨਾਕ ਕਿਉਂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਇਸ ਨੂੰ ਹਰ ਕੋਈ ਜਾਣਦਾ ਹੈ। ਹਾਲ ਹੀ ਦੇ ਸਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰ ਸੰਗਠਨ ਵਿੱਚ ਇਹ ਖੁਲਾਸਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਬੀਜਿੰਗ ਨੇ ਸ਼ਿਨਜੀਆਂਗ ਵਿੱਚ ਲੱਖਾਂ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਅਤਿਆਚਾਰ ਲਈ ਕਿੱਤਾ ਮੁਖੀ ਸਿਖਲਾਈ ਕੇਂਦਰਾਂ ਦੇ ਨਾਮ ਹੇਠ ਇਕਾਗਰਤਾ ਕੈਂਪਾਂ ਵਿੱਚ ਨਜ਼ਰਬੰਦ ਕੀਤਾ। ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਜ ਨੇ ਇਸ ਨੂੰ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਵਜੋਂ ਸ਼੍ਰੇਣੀਬੱਧ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪੱਛਮੀ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੀਆਂ ਸੰਸਦਾਂ ਨੇ ਵੀ ਅਜਿਹਾ ਹੀ ਨਿਰਣਾ ਲਿਆ। ਬੀਜਿੰਗ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰ ਸੰਗਠਨਾਂ ਦੇ ਸੰਬੰਧਿਤ ਦੋਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ। ਹੁਣ ਬੀਜਿੰਗ ਵਿਸ਼ਾਲ ਤੇ ਬੇਮਿਸਾਲ ਵਿੰਟਰ 올림픽 ਦੀ ਮੇਜ਼ਬਾਨੀ ਕਰਨ ਦੀ ਤੀਬਰਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ 2022 ਬੀਜਿੰਗ ਵਿੰਟਰ 올림픽 ਅਚਾਨਕ ਆਪਣੀ ਚਮਕ ਗੁਆ ਬੈਠਿਆ। ਹੁਣ ਇਸ ਕੂਟਨੀਤਿਕ ਬਾਈਕਾਟ ਦਾ ਖੇਡਾਂ ਤੇ ਕੀ ਅਸਰ ਹੋਵੇਗਾ, ਵਿੰਟਰ 올림픽 ਤੇ ਕੀ ਅਸਰ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇ ਨਾਲ-ਨਾਲ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਪਾਰਕ ਸਬੰਧਾਂ, ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਸਬੰਧਾਂ ਤੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ, ਇਹ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਸਮਾਂ ਦੱਸੇਗਾ। ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੀਨ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਐਕਸ਼ਨ ਲੈਂਦਾ, ਦੂਜੇ ਦੇਸ਼ ਚੀਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਐਕਸ਼ਨ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਸਮਾਂ ਦੱਸੇਗਾ। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਖਬਰਾਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ ਰਵਾਂਗੇ। ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ ਸਾਂਝਾ ਟੀਵੀ ਤੇ। ਮੈਨੂੰ ਅਰਸ਼ਦੀਪ ਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।